Biakna in vantung hong tun lo. Biakna khempeuh hoih kim hi. A hanciam peuhpeuh vantung gam tung lel ding hi, ci-in mi tampi in gen uh hi. Khristian sung nangawnah hih bang upna a nei ki-om mawk hi. Biakna khempeuh hoih kim takpi in vantung hong tun zo ding hileh Jesu hong sih kul het lo ding hi. Biakna pawlkhatte leuleu in amau biakna, amau pawlpi bek vantung a tung ding sa uh a, tua biakna tua pawlpi sunga omna pen gupna ngah dia ding sa kawikawi uh hi. Biakna in gupna hong pia zo lo a, mimal Jesu bekin hong pia zo hi. Tua ahih manin Paul in thukham zuihna lamah Pharisee ahihna hong gen a, ahi zongin Pharisee ahihna in gupna pia zo lo ahihna zong hong gen hi. Philippi a lian 3 a neu 5. Mihing hanciamna le biakna in vantung hong tun hileh Paul pen Khristian a suah sese kul lo ding a, bawlsiatna tuamtuam zong thuak kha lo ding hi. Pharisee cih kammal pen Aramaic lai Pharisaia pana hong pai hi a, siangtho theih nadinga kituam koih kikhenkhia cihna hi a, biakna mi mahmah cihna ahi hi. Hih Pharisee-te pen BC 175 kimin hong kipankhia uh a, Paul hun ciangin Jerusalem ah Pharisee 6000 bang om hi, ci-in Josephus in gen hi. Thukham zuihna lamah kuamah phak zawh ding hi lo uh a, Moses thukham bu nga teng a bupin lot ngahin, tua thukham teng a kihilhcianna tuamtuamte nangawn zong thei mahmah uh hi. A hanciam nop luat man a, a hanciam nop luatna lam un thukham i hong hilhna sangin a tamzaw zui uh hi. Ngat takin amau le amau ki-uk uh a, kawkbang het lo a a om zawh nadingin hanciam uh hi. Tua hangin mipi in thupi sa-in zahtak mahmah uh a, khua sungah ahi a, biakna lamah ahi zongin thu nei mahmah uh hi. Tua teng lakah Paul pen madawk pen khat ahi hi. Tua teng lakah Paul pen a madawk pen khat ahi hi. Galati a lian 1 a neu 14. Ahi zongin biakinn ah, biakna in vantung gam hong tun lo a, Pasian thu lot ngahna le theihna in zong hong tun lo hi. Lai Siangtho thakah Pharisee tampi in Jesu thugen a zakha in a na lamdang bawlte mukha uh a, ahi zongin mi khat a pianthakna bek kiciamteh hi. Mawhneite le siahdongte bel tampi piangthak uh hi.